Tanel Sokk, väga napp võit Valga üle. See oli väga pingeline mäng ja sinul üks esimesi mänge Rocki eest, et kuidas oli, kuidas sa sisse sulandusid, kuidas tundus? Ei, ma nagu ma olen parem öelnud, et sisse sulanemisega pole probleeme olnud pigem endal, jah, paraku seda mängupraktikat nii nagu on, et viimane ametlik mäng oli maikuus põhimõttest, et eks ta mõnem mängud võtab aega kui sisse elada, et täna tuli ka, et mitu visetene peale proovida, kui lõpuks sisse said. Aga mis sind täpselt vaevas, et kuidas tervis praegu on? Tervis on enam vähem. Ütleme, progresseeruv, et ei ole viga. Et ma ei hakkaks siin nagu terminitest pigemalt rääkima, et nüüd tasapisi parem. Aga Rukil pole hooaeg kõige paremini alanud, et sina oled kõrvalt vaadanud. Mis sulle tundub, mis Rukki vaevab praegu? Raske öelda, no eks see ole väike siuke, no eks võibolla tead, meil on päris palju kogenud mehi ja nendel võtab natuke aega ennem, kui nad päris selles õigesse vormi saavad, et noh, ütleme, et meie jaoks siuke kõige tähtsam osa hakkab novembri algusega, kindlasti me ei taha siin vahepeal ühtegi mängu kaotada, aga noh, loodame, et siis me oleme 4. novembril, me oleme täies löögijõus ikkagist. Aitäh!